Lichan a gan Torrens yn dod o'r ffordd nôl at y cwrt Cosby. Wan Dwyn yn aros, a Bale heibio I Torrens. Josh Jones yn erbyn Lewis, a mae'n cael ei harbed. Mae wedi gollwng y Bale, a mae'r Bale yng nghefn y rhwyd. Corey Shepherd. Ymdrech o Bale! Anhygoel gan Corey Shepherd! Dyma Hyrffen eto yn cymryd y Bale ar y cyffyrddiad cyntaf. Sgiliau hyfryd! Mae'n Sgorio! Out of yards in 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5 seconds. Y gig hir at y cwrt Cosby. Evans dros I ysgwydd! A gŵr 41 oed, choelema bod wedi sgorio gol well yn ei yrfa. Rosgro i'r cwrt Cosby. Yr ergyd fe gwiro! Oedd e ar y gau! A mae di ennill y triphwynt I Met Caerdydd! Saudi yn ddwfwn mewn! A'r penian mewn gan Champ! A maen nhw wedi ennill y gêm! A maen nhw'n mynd I guro'r deiliad! A bai Colwyn yn ôl yn uwch gyngred Cymru. Ac yn gyfforddus tor uchaf penwthnos. Camgymeriad yn y cefn a Jordan Davies! Mae'n disgyn I Cyming! Oes na gyfle o bellter! Ein campwyr uwch gyngor Cymru yw'r seintiau newydd. Eiliadau Edgowen! Mae wedi sgorio'r ail a mae wedi ennill y cwpan i'r Bari. Y Bari yw pencampwyr cwpan Nathaniel MG 2025-26. Codi Bale. Sy'n gas brobl I gyffyrddiad o at Williams! Athro Isgar gan y tîm cartra. Knox, dyma'i chyfle hi. Mae Wrexham wedi ennill y tlws. Fei Knox ar ergyd. Fei Knox! Dyna'r drydydd a'i honna ydy'r gol sy'n sicrhau'r bencampwriaeth. O dyma Harry Owen. Owen yn ei gosod hi! A Hughes wedi cael ei... Torrens yn methu cadw I afal! Wel, chwiban ola, Bryn Malcolm Jones yn dod ar tymor I ben. Mae'r Flint yn aros I fyny, y bala sy'n disgyn. Fe'n disgyn I Callum West, creu lle am yr ergyd o'na chi gol. Yr ergyd gan Hughes, y gol gan Hughes. Ac yn mynd I hun Callum West! Trai sydyn o amgylch y golwr! Jones! Am gol, am ergyd i'r Flint. Mae Caernarfon wedi ennill Cwpan Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Sgorio call. Maen nhw'n ennill. Mae'n sgorio! Ac ar ôl bod ar ei holi o 2 gol I 0, mae Caerdydd yn ennill Cwpan Cymru am y 5ed tymor yn olynol. Reisiad gan Mael Davies! Nyth I gefn y rhwyd! A Pen y Bont sydd yn ennill rownd derfynol y gema ail gyfle.